Halleluiah. I late khum ngaungau i mete. Ina biakpiaknate zong zang nop ei. Ina deninah la sungah ka lungsim hong lawng mahmah pen bang hiam cihleh, ka nu gil sungah ka om a kipaninah hong khuituah hi, ci sai ve maw? I nu gil sungah i om a kipaninah hong khuituah hi. Ina tulai leitung paizia i etteh pen, hih a nainganzi le a leitung paizia ci ni. Leitung paiziate a pen bang hiam cihleh, nau khat a suah cianginah, a suah ma a pai khit cianginah kha bangzah ciang hileh phiat thei cih pen state khat le state khat, hih America ahi zong mate, Europe khawng inah tampi khat le khat a ciangtanna kibang lo hi ve maw? Pawlkhat tenah kha 3, third trimester ciang lem lai a ci om, second trimester cih khawng a tuamtuamah inah gentehna kha 2 ciang ahih leh, kha 3 ciang ahih leh kiphiat thei lai ci dana upadi bawl uh hi ve, a tuamtuam ahi a leh. Ina ahi zong bel hih Oklahoma bil belbel Pasian thu tawh a kikalsuan zaw deuh state ahihna dungzui-inah pen nungdeuh inah a law khawng bawl keu inah, bang hun bang hun hi taleh nau pen kithat thei lo, kiphiat, phiat i cih pen that a cihna hi ve maw? En tua kithat mah ci pah leng zong siang inah phiat i cih ciah a gelhsa khat a phiat ziau tawh kibang inah nuntakna pen. En tua hi inah tua pen cikmah hun cikmah hun a kiphiat thei lo hi limlim ahi ve. Inah tua pen amau lawmaker te inah ana propose uh inah hih Oklahoma limlim ah. Gentehna bang inah tua nau pen neu inah lian taleh a that ding bang hi leng pen thong sungah bangtan hiam khat a kiom ni a kikaih lo ding dan ahi ve. Inah tua hi inah tua pen ka lungsim zong phawksak e. Bang hiam cihleh, ei i tapidawte i upna pen i nu gil sung a nau zong ci nai kei ni, kha 1 kha 2 zong ci kei ni, i nu gil sungah mah kipan hong khuituah, tuisik pana hong khuituah hi ngiat hi. Halleluiah. Jeremiah sungah zong Jeremiah man an na gen hi. Ka nu gil sung pana nong teel hi ci ngiat hi. Halleluiah. Tua hi ciangah pen hih nau mihing khat a pian theih nading pen i nu gil sung pana mi a kihih khin na hi mawk hi. Inah i suah khit ciang, a liat khit ciang, a khut le a khe a kim ciang hi pan lo hi. In tua hi inah, tua leh pawlkhat tenah pawlkhat ten dong thei ding hi. In tua leh hih nun a thupi a pen ka lungsim sukha mahmah le ka gen nop mahmah pen bang hiam cihleh, i nuntakna, mihing nuntakna pen Pasian khut sung mah pan hi a, Pasian kiang pan hong piang ahih manah i zahtak ding kitangsam hi. Halleluiah. Inah hih nuntakna pen Pasian kiang pan hong kipan inah ei mimal kimciat zong hih nuntakna pen i zahtak ding kitangsam. In tua i cih leh pawlkhat ten hong, hih a debate bawlte, a naingan hi tamate hong gen ding ve. Tua leh a kibuan hi leleh, a numei pen a kibuan hinah naupai leh, aana tawh zawhthawh thu tawh a kibuan hinah naupai leleh, tua phiat ding kilawm. Tua pen ama right hi lo diam, mate? Inah bang cih ni diam nang hi lecin, cih khawng e, tua dotnate pawl maw? In ai kei leh amah a numei pen a lungsim kicing lo hi inah, cih khawng e, a numei, a nu ding pen maw? In a tuamtuam inah, ai kei leh bangci dia a kum cing lo hi leh ci ai zong a tuamtuam. In ai zong pen hih takah pen ei Pasian thumte upzia, Lai Siangtho genzia, dena la sungah i sak mah banah nuntakna pen Pasian kiang pan hong pai cianga a cini bangbang hi taleh, bang hang bang hang inah naupai taleh, mate? Hih bel RC upna cih dana amau a promote hi tuan keng, ai zong hih pen Lai Siangtho gen ahih manin maw? In tua pen tuni ka phawk khak khat tua a hun om lai-a hong gen kawm hi ing inah. Hih pen nuntakna pen bangci bangci pian taleh Pasian kiang mah pan hi, Pasian humop hi. Pasian lim le mel tawh a kibawl hi. Tua manin a tuang man nang le kei zong Pasian lim le mel nei vive. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh, mihing a pian theih nading pen maw, numei khat le pasal khat a omkhop mana a piang hi peuhmah lo. Ai ve maw, thei ve maw? Bangzah ta ni omkhawm zong piang kei le piang lo lele. In pawlkhatte lah bangzah ta na dal taleh a dozen khat khat bang pai le leuleu maw? Tua pen a tua a nei lo le a nei lo kikal mawhsak ding hi lo zawnah, Pasian hong deih kei leh, ci mai ni maw, tawpna, Pasian hoih a sak kei leh aman hong lak kik ding. Solomon inah Bathsheba tawh a khialh lai-in ah bangci, ta khat hong nei, zawl ta i ci diam mate, khat hong nei ve maw? In Pasian lemsa lo i ci a lak kik ahi ve, ahi a leh Topa nangman nong lak kik, nangman nong pia, nong lak kik hi ci. In Pasian lem a sak kei leh hong lak kik kei de. A nuntakna a pia pan ah a lak kik ding ama tavuan hi, ama thu hi. En Pasian sep ding sepsak lo ding. Halleluiah. In ahi zongin ah Abraham bangin ah a zi tawh ahi lo, a zawlta mah i ci diam, bang hiam thei kha, amau a ngeina bel a tuam khat ci ni in ah, ama hi zi Sarah ahi lo numei dang khat tawh a ta khat ci ni maw, a zi lo tawh a ta, a silanu tawh a ta pen Ishmael in ah hong suak in ah, hong suak in ah khang suak hi. Tulaitak a i buaibuaina tampi tak zong tua hang zong hi pian hi, siang gen leng. In ah tulaitak a CNL gamlak a hih i datsite khawng mah tawh hong control pi pen amau a dang, sipuai business dang om lo mawk a cia, amau hi CNL gamlamte, Arab la gamlamte mate. In tuate in ah i zinan pen hong control in ah, Pasian zong thupha na pia in ah tua ding a Pasian Abraham i suan le khak hi veve mawk ai cia maw. Kamciam ta ahi lo hangin ah a suan le khak a sisan hi veve manin ah Pasian thupha nam khat sehnel gamah a dangtak a a sih loh nadia Pasian tui tawh na vak in ah tua pan hong kipansuak in ah tuni ciang dong pen amau septheihna ciang khat na nei veve. Cihnopna pen hih nuntakna i cih pen Pasian kiang pan hong pan a laknop kei la lo lel ding a, a laknop le Solomon bang la lel ding hi. Tua nuntakna pen Pasian khut sung mah ap ni, en lak sawm kei ni, en sukmit sawm kei ni, en phiat sawm kei ni. Halleluiah. En zong bawl sawm tuan kei ni. Pasian kiang pana nuntak man paipai hi. In tua cianah hih thu tawh kisai a tawpna bang gen nuam lai kiam cih leh, ka gen ngei diam thei keng. Mi tampi takin ah hih pen kigen ngam lo. Siate khat le khat zong a muhdan uh kibang lo ve. Pastorte zong a muhdan uh kibang lo. Naingan tamate, tua zong doctorte zong a muhdan kibang lo. Inah, Pasian thu um mahmah doctorte le a thu um lo doctorte zong a muhdan kibang lo. A um veve doctor nih zong a muhdan kibang lo. Tua pen bang hiam cih leh euthanasia. Ahia, euthanasia cin tua pen bang hiam cih leh, bang cia, unplug ci ni maw. Mi khat pen a si dita, a si dita ci mawk ni. Inah khua phawk nawn lo. Inah aman zong a lungtang khawng na sem lo ci ni. A si ding, a si sa zong hi phial ci ni. A kikoih tawmcik bek a nak leplep lai. Bangbang i cih zong nungta zo nawn lo ding cih dinmun ci ni mi khat pen. In tua pen amah a na a thuak sangin ah cinah, siavuan tenah hih leitung pilna tawh i ci diam aw. Siavuan tenah, a kum sawm tampi tak research a bawl khit uh te pen hih pen mi that hi nawn lo ding hi cinah upadi hong bawl inah euthanasia cinah, bangcia kithat thei, a nuntakna lakkhiatsak thei, a cian laiteng maw. Inah, a si dekdek khat, a si hamtang pelmawh ding cia leitung mitmuhna tawh a ngaihsut uh ahi ve maw. Hih cina nu cina pa pen tua cia amau pen hih, a nuntakna beisak ziau le aman a na tampi thuak lo ding ahih maninah cih tawh, tua pen thahna nam khat ci ni, a kei le nuntakna beina lam khat, lakna nam khat, tua pen euthanasia ahi e maw. In ahi hanga pen hih thu tawh kisai pen sensitive mahmah e. Kuaman zong tam gen ngam khol lo. Pulpit khawng zong a kigen ngam lo thu khat. Ahi hanga pen ka lungsim sungah pen gen ding suak e hih pen. Halleluiah. Inah gen cia ken mi khempeuh tua ci un cia hong gen ka hi kei. Kei muhdan maw, kei sandan tawh hong hawm sawn nuam bek ka hi. Halleluiah. In tua ci un no na tua ci kei leh na tua ci cia ken mi a mawh mat le a judge nuam bel keng. Inah kei sandan, mate, kei sandan pen tua hong hawm sawn nuam ing. Ka lungsim ah hong suak mahmah hih pen khat veu peuhmah gen loh phamawh ci. Hih bang hiam nuntakna pen Pasian a. Tua ahih mana hih nurse te khawng thei ding ve, zato a semte bang maw, hua siama lamlute pawl bangin ah DNR kici hi maw, do not resuscitate. DNR cinah, DNR cih pen form hinah, a ki-fill up hinah. Tua pen bang hiam cih leh i nuntak lai hinah, zezenah, cina khat pen cina gim lua, accident tawh hi zonginah, cancer tawh a natna hong gim luat cianginah amah le amah kam kidong thei nawn lo, mate, kihopih thei nawn lo. Amah le amah ngaihsutna a khuakin na sem nawn lo inah, thukhentatna a nei thei nawn lo ding dinmun a om a leh pen a nuntakna bangci lak beisak ding hiam? Damdam inah zatui a nat lohna tawh suna beisak ding. Tua euthanasia cih tua hi lel maw, zatui tawh suna sisak ahi ve. Siang gen leng maw, a si a that nam khat mai kei muhna, ai kei Lai Siangtho genna ci ni. Inah, kithahna nam khat ci ni, a nuntakna lakna nam khat ahi ve. Ahi hanga pen Lai Siangtho i gendan, keima i sanzia ci ni maw, keima i pomzia pen hih zong pen kithahna nam khat hi. Tena nau zawlta ci, Solomon te pawl, ai kei le Abraham te pawl, tua ciang bek hi lo. Hih cidamna tawh kisai mate, pawlkhat ten dong dei ve. Nang inah living will, will na nei hiam khawng ci, will i cih bel i theihsa mah banga cianmai tawh kisai will ahih leh pen, siavuante tawh, Sydney-te mai-ah letmat thu a mate. Inah kei tua dan a khuaphawk lo dinmun ka om a leh ka nuntakna hong la mai vo cih dana tua. Ei mite, ei Zomite mah kitamzat nai lo le i tun sawt nai lo cia zong kisam, kisa nai khol lo, innkuanpih khat peuhpeuh om hamtang ahih teh tuate nong sung piansak ci hi. Ang mikang tampite, tampi a kituak ahih cia tua dinmun tua a bawl uh inah tua tua khialhsak hi kei. Ahi zongah pen hih keima i pomzia pen hih pen hih dan leitung tulaitak i paizia hi maw, tua pen America i zong leitung pum a paizia. Kei pomzia pen bang hiam cih leh Lai Siangtho tawh pidana zanga ka teh ciang pen nuntakna pen Pasian kiang bek pan hong pai ahih maninah bangci bangci inah naupai ta leh hih pen phiat ding kilawm lo hi photphot, tua pen Pasian nuntakna pen Pasian kiang bek pan hong pai. In hanciam bial zong a kingai tuan lo, i deih kei bial zong hong pai om veve. Tua man hih pen nuntakna pen mi khempeuh pen Pasian ama lim le mel tawh hong sut a hong bawl, huih pen Pasian kiang mah pan pai a maninah hih pen kilawm lo khat. Nambat nihna ah hih tua dana damlohna tawh kisai inah unplug ziaute pawl, ai kei leh en, bangci dia zatui i sut a i sihsak ziaute pawl a na thuak sawtpi a thuak sanga a cia mate i hehpihna i cih. A taktak a tawpna pen tua kei sanna pen bang hiam cih leh Pasian inah i nuntakna hong lak nop leh hong la dih lele. Ahi a leh tua zatui tawh sih nadinga kisut kul se lo. I nuntakna Pasian a deih leng la ding. Tun i kham lamah en ve vua, Hih takah ei a omte lakah zong i nuntakna a sih ding a kilawm, natna satna a gim mahmah tampi om ngei khin ding ve. A si khinsa phial zong om ding ve. I neng Pasian hong sihsak lopi, zato hang hi lopi, siavuante om hang hi lopi, mete i kibawl man hi lopi. A hang in ah Pasian in ah i hun cingsa peuh leh bangzah takin ah DNR, den ai ci mete, setpi tawh na nungta phial a, hoih hong kimut phial zong na sih leh si veve ding lel hi ve. In hih pen nuntakna pen sia ding hong piak hi peuhmah lo. Nuntakna pen hong pia pen Pasian mah ahih manin ah hong la pen Pasian mah lasak ni cihte hi. Halleluiah. In tua ahih manin ah hih nuntakna tawh kisai pen manpha hi. Tua nuntaknate tham lo in ah nang tu laitakin ah i pumpi a dim, a dam, a dam sitset ci ni, lungsim cidam te a ding ah manpha zaw lai hi. Tua ahih manin ah i nuntakna pen Pasian khut sung lo ngal ah bangmah om lo a, nuntakna hong kipatna Pasian kiang mah pan ahih ciangin ah hih nuntakna pen Pasian mah in la hen cih pen kei mahmah zong kei sandan leh mete in ah lai khawng ka bawl man kei lo a, zenzen tua dan dinmun ka tuak khak lo pen no teng pen teci paute. Halleluiah. In ah tua ahih manin ah Pasian in hong lak nop ciang la ding lel e. Bangzah ta zato ama, ua zatopi om phial zong mete ahi leh. In tua hi in a hang a hong lak nop tuan kei leh bangzah taka na si dek phial zong a, na si khin phial zong a hong phong kik thei lai ve. Halleluiah. I nuntakna pen Pasian kiang pan pai hi a, Pasian bek mah la ding kilawm hi. Ei le ei in ah kipaih ding le kinolh ding le mihingte i khentat ding nuntakna beina le omna pen kilawm lo hi cih tua pen kei sandan ci ni. Tua hi kei leh pen amah tua pen sensitive ahih ciang maw. In ah pastor-te zong muhdan kibang khin lo. In ah tua ahih manin ah tua pen a thupi mahmah. A hang a kuamah gen ngam lo, a hang a gen ding pen ka lungsim ah hong lawng mahmah maw. In tua hang a hong gen ing, Topa in ah tancian thupha hong piaksak ta hen. In ah tu laitak pen leitung kalsuan zia, leitung pai zia i muh ciang a diakdiak i gam ah i minam sungah pen thu pen kinak gen mahmah e. Thu tampi kigen in ah a hang a pen thu tampi kingen lo ahih manin ah tu laitak a i haksatna tampi tak i tuah ding lo na tawm a kituak kha hi a ci a. Pasian in ah kei tungah ci ni maw, kei tungah, no tungah bel thei, kei tungah pen hong gen e. Tu March kha le April kha, March le tua tu tung sung teng hi viau. In ah a diakdiak i minam sungah, i Zomi bup sungah thu tampi kigen in ah thu tampi kingen lo ahih ciang a i tuah loh ding pawlkhat kituak cih pen Pasian hong hilh e. Halleluiah. In tua ka mang sungah hong kihilh. I pawlkhatte in ah i mang sungah i ngaihsutsut, sun khawngah i ngaihsutsut pen a kimang mat hi ci. Kei pen ka mang mat pawlkhatte, a thupi a ka mat pawlkhatte pen ngaihsun ven lo hi zaw. Ngaihsun kha mahmah zong phawk lo. Ka sawm beek zong hi lo. In ah ka mang khatvei deuh a zan hal bial a, a mang thupi khat ka gen ding khat om ahi ve. Ei lakah tun bang gen ken e, kikhop tuak tena gen kiaukiau ding ka hi ve. In ah thupi mahmah dia ka upmawh khat maw. A hang a pen ken ka mang hi lel ahih ciang a kehte khan dan a nang cia hong mawhsak ding bel hi kei in maw. Hong tua ci sam kei un la ci ni. In hang a a mang lamdang pian ka matte pen gen lo a phamawh ka gen a kul pawlkhat om ta hi ve. Bang hiam cih leh Pasian in ah tampi tak musak e, ka mang tungtawn a. Mang lo in zong bel hong hilh un om maw. In ah mang tawh hong hilh phadiak in ah ken tua pen deihtak a serious lak kha lo ci dia maw. Ahih kei leh gen dia kilawmte gen kha lo ka hih ciang a tampi tak maw. Pasian in hong hilh tampi tak pen bang ci a, ki-miss e, ki-miss. In tua pen Pasian in ah deih lo ahih ciang a hong sawl zel e, a tuamtuam hong lak e, a kimu theihna tawh hong lak. In tuate lakah pen bang zong hawm sawn nuam ka hiam cih leh teci khanna kawm zong hong zom hi ning in ah. Nung deuh, nung tua vuk kiat lai tak ahi ve, vuk kiat lai sung teng, vuk kiat lai sung teng, vuk kiat ma deuh a khatvei ka mang sungah, ka mang sungah ka keel uh a khala tawh a san pian hiuhiau khat ka mang a maw. Si e, ka mang sungah si. Tua leh innkuanpihnu khia gen. In ka mang sungah hih keel si muan lai zang maw ci zingsang ciang ka thawh ciang a en pah buangbuang e kei tawh. Ka et ma bel a man cin. A tua thu a hoihte bek mah gen ding a, a thu hoih lote gen leng a uan khan tawh kibang ci nong in a lawmnun bel. In a pen ka lungnuam pha lo e. A tua leh huang suak kei leh na si bialbual tak pe. A san hi viau pen maw. Tua a brown pen mah na si e. E mawk peuhmah ci. Pasian bang deihna nei diam. Hong mansak a hiang a kilamdan nam ton lo ci. Tua leh hun pai toto. In a tua vuk kiat laitak om. Tua leh vuk kiat laitak a khatvei ka mang sungah man leuleu. In a ka bawng uh khat si. Ka bawng uh. Online pan a zaten bel lamdang san. A bang hi siansian pu bawng didi lai zang. David te khawng nong Lai Siangtho i simna ka leh thei nin amau Abraham te khawng maw tawh bawng le tuu le keel vive mah tawh Pasian a pia a neih le lam Pasian thupha tawh mah tawh pia in maw. In a lam din a lam en kang. Ina Oklahoma, ei Oklahoma mai ciang, Oklahoma bang la taka, ina hih America gambup ah bawngsa, ahih kei leh bawng a tam penna khatna maw, nihna khat maw hi ngial ei maw. In tua dong hawm sawn pang ning ei. In tua hi leh, tua pen ka mang sungah si hi lian, hi hiau mawk, si, ka bawngpi uh si. Ka bawngpi uh si. Ina nau a suak khit ciang, in tua leh ka mang sungah si, tua leh ka lungnuam pha lo, a zing, thakhat thu a bel a zing ciang si pah sam lo maw, keel un lai dan ha. A zing ciang en ina, okay lai mahmah maw. Tua ni nih ni thum khawng pai ina, hong dam pha lo e. Hong dam pha lo ina, tua leh hong ding zo pha lo. Tua leh hong suk tektek ina, hong ding zo vet lo. Hong lum, hong tucip. Tua ciang hong tucipna pan hong lumcip ina, khua phawk nawn lo dan dinmun a maw. Bangmah a mit zong hak nawn lo. In tua leh ka lungsim sungah, ka lungsim sungah nipi ni khat hi vaw. Nipi ni kikhop ma khat a ka lungsim sungah vuk kizihziah, vuk bel a dim ci leh, ka lungsim sungah bang kilawng hiam ci leh, khut nga ina thu ngetsak in, ci ka lungsim hong lut e. Hih a bawng laitang khut nga ding. Ina Lai Siangtho bel a la ganhingte lian zong bel tua dan i muhna om kei maw, khut nget a. Lutunga thungetna bel Lai Siangtho lian zong bel kitam muh khol ken cina. Ang hih pen kei tuang tung hi mawk ai cianga maw, a kuama i theihpih lo khat a. Ka lungsim hong kilawng kei cia, tua bawng tawh khut nga sawm kei le kei, a hiang kuama muh hi lo lel aite. No kuaman muhpih lo lel naite maw. Pawlpi mite khawng en cin. Kei pai khiankhian lel ina, thu ngetsak a lungta kam tuam pau tuam pau, bawng i a lutunga thu ngen amah pen a lum dipdiap ci leng, a si phial a kingaihsun. Ina, ya, bawng i a lutunga thu ngen, khut nga kam tuam pau tuam pau, pau ziahziah lel, vot mahmah, buk khawng ke seisei. A sawt lo a, hong tu zo e maw, hong tu to ina, hong om bengbang e. E heu, lawmpa, lawmpa, lawmnu, sawk em bawngpi te. E, lawmnu, hong dam di tan ci ci. Ina, ka lungmang nuam kei e maw. In tua leh ka lungsim sungah pen, a dam ma dong thu ngetsak ding ci khat hong suak e. Thupha piapia ding nisim cin. A hianga tua pen hun hoih lo teng tawh bang teng tawh thu nget so, ngen zom man nawn lo e, ngen zom kha nawn lo cin, a pu lam pu suak zong pai tuan lo e cia maw. A vot mahmah laitak pen. Ina, tua cianga inn mai na tua kipai nuam pha lo e cia maw. In tua teng tawh in, a tom gen pak mai le hong si e. A tawpna hong si. Tua leh a sih ma deuh khat a, a sih ma deuh khat a pen, ka mang sungah ka sumbawm mang e. Ka sumbawm mang, mansuah. Eh, hi ka mang, hoih kei si e. A mui zaw leng hoih mah di ven mate. Ci kei e maw. Ina ei, i lungsim pen kham lam lungsim na tawmtawm kinei veve. Ina a Lai Siangtho tawh lah kituak kul veve. Ci dan kha lau mate. Ahi bilbial i cia maw, kuama peuh pen. No zong tua ci lel nute. Ina maw tua. A sia kha lau kei bel kei uh ni cin ahi zong ina a sia kha bel om maite maw. Dawi a om maite ci dante pawl maw. Ina om bel om hiang lau lo, lau lo diang cihte pawl hin. In tua leh ka sumbawm hong mang e. In tua leh a tua ka bawng uh a cinat sung pen ni bangzah hiam khat ahi ve. In tua sunga pen innkuanpih nu tawh kikum ina, ya, bawng siavuan sam ni ci, siavuan sam. Bawng, ganhing siavuan suak ve maw. Ganhing siavuan sam. Ina tua sam ina ni thum bang, zan a 12 nai 1 khawng pai kei e. Hong ihpih kei, zatui khawng sut, thawlpi khawng khaisak kei maw. Kei a di ve, a first time experience mawk ve. Mi thawlpi khai bek kiunen, ganhing bawng khawng thawlpi khai cih khawng maw tua, zatui sun, vitamin pia cih khawng, a tuamtuam maw. Ina kei bang ka theih cilna hi pah. En tua cilna. Ina tua leh, hong dam tuan lo ci ni, hong dam tuan lo. Khatvei ni a bil hong tung e. Khatvei ni a bil hong tung. A bil hong tung na ken leh, a lai sungah, khatvei ni. A bil pen, a bawng 100 khawng mang tung e maw a bil pen. Hi America pen, pilna siamna pen manpha hi dan maw. A manphatna tel semsem e, aw. Thupi ei maw, gam thupi a om kha hi ei ci kai ve. Naupangte pen hong pil mahmah uh kul ding hi, pilna siamna manpha hi a ci kai ve. Tua ka sumbawm a mang pen tua na hi maw kai ve. Ina hianga pen ken zong, a bil zong tung pak lo nong ai cia maw. Zong, a free ding khawng pian ma ci pian e ma, thu khawng ngen ngen leng. Hong free mai di ma ci e. Ina hi lo. Ina, a hianga, ka gen nopna bang hiam cih leh, Pasian in pen maw a tuamtuam hong hopih e. Ina, khat veivei ciang lah, gamvai ding zong hopih e ve. Kei tawh kisai kha vet lo. Donald Trump vai. Nungkum lam ina, Donald Trump kumpi a sep lai ci ni maw. In tamara a sep lai pen, pawlkhat ken zong gen, ka gen ngei zong om, Facebook khawng zong gelh ina. Amah kumpi a sep ziahziah, a ot ziahziah laitaka, mi tampi in en zong i deih mahmah laitak, ina, i support mahmah laitak, mah zong pen. Ka mang sungah, a khan sungah mei mit e, a meivak, hi, a meite mit, ina, buk neu khat sungah hi ina, zun buk dan pen khat, lui gawp e, ina, ka mang sungah, aw, hih pen hoih kei si, kiteel kik ah, hong zo lo ding ai dia maw, cia bel, ka lungsim om khin ai ve. A hiang a zaza, amah tua hun laitaka bel a gen hi leng, ki-um lo dia maw, deihtaka a khauh pai, a kamawng tan a hih ziahziah laitak ai cia. Ina hianga pen, Pasian tua bang hang hong theisak lai zang hiam, amah tawh kei direct a kiho lai lo a mate. Amah phone va hopih a va gen kei lai lo a. Bang hang hiam, a hang thei lo kai ve. Ina a tua hun lai a, piang nai lo maw kai cia maw, a piang nai lo ai cianga. En tua khat. En tua cianga Kawlgamah, nungdona tu laitak, a lipkhap huai Zogama piang thu pawlkhat bang. Kuaman a phi bangmah om nai lo lai. A decision man gen kei ning in, online te. In tua pen hong musak e. Hong musak, siangtak hong musak. Pawlkhat om ahi ve. In cih khawng in ka ngaihsut cianga, a tua dana Pasian, a tua thuneu, thuneu zong musak ei, thulian zong musak ei mite. Ina, tun David te khawng zong en lenga Lai Siangtho sungah Pasian mizatte, Pasian thumte pen amau i omna tawh kituak a kim le a pam tungtawna Pasian hopih ahi ve, ahi leh. Tuu, David pen tuu cingcing ahi cia Pasian tuu khawng tawh na hopih. Ina Abraham, Moses te khawng pen gamlak om ahi cia hia sawlbawk kuang tawh mite. Ina ama tel theih dinga ci bang. Ina i kim le i pamah i tel theih ding Pasian hong hopih hi ci a gen nuam hi. Halleluiah. Tua mah nang le kei zong tu laitakah Pasian ina hong hopih nuam mahmah hi. Zong hopihpih khin lai ding hi. I zakkhak loh man bek hi ding hi. In Pasian hong hopih a leh na lungsim sungah hong vut velvel a hong hopihna om leh gen lel in. Pulak ding a kisap leh pulak in. Halleluiah. Gen ding a kisap leh gen in. Sep ding a kisap leh sem lel in. Pasian i hong sawl khat. Hih kei mimal nuntakna dina a tuih cung a neu, a neu pen pa lian pen ka et kikte bang hiam cih leh, a zenzen in Pasian in hih a bawng pen a si ding pen hong musak khin. Aite ken a siavuan va sam sese kei leng hih sum pen mawk bei lo ding cih khawng e maw. Ina, zong ahi thei thu ahi ve maw, zong hi thei zong hi lo thei. A yang a tua pen Pasian tua hong musakna a hang pen sum mawk bei ding deihsak lo ciang hong mukhawlsak hong nai thei. Tua ciang pawlkhat leuleu ciang Pasian hopihte hih, Jonah banga mate, Nineveh maw, khua ka hal ding hi. Pasian a hal ding pen theisak khin. A yang a pen a Jonah na hih ka galte, kei hong simmawhte hi na, hoih pen mai ah cia a na et sawm leh Pasian deih lo leuleu maw tua lungsim pen. A ia leh tua cianga Pasian a tawpna ngapi sung a tung pen pan a nuai pen tuak sung tua pana lei pana, bangcia guam sung pan ci dia maw, tuipi sung pana kahto kik ina a pai leh tai kawma Pasian thu gen hi maw. Ei zong Pasian zang nuam peuh le pen bel i gen ziau zong Pasian zang thei lo hi. Halleluiah. A pastor hih kul sese kei, siam zong kul sese kei, i gen ziau zong ahi thei lo hi. Pasian zang thei lo. In tua leh Pasian ina hal ding a cihsa pen hal lo kik. Ama sepna hang. Ina Pasian hong lah thute pawlkhat pen a sep ding pen hong gen ina a hang ina thu ngen leng a tua cih loh kik theih nading cia a deihna zong hi thei lai hi khat veve ciang. Halleluiah. In tua in i gam a ding ina thu ka ngetteh ka lungsim sungah, hih vai-ah maw, a tawpna lamah bang om hiam cih leh Pasian a hopihna khat ka mang sung ngiat ma pen hong kilok pen hih Kawlgam, Zomi a diakdiak Zogam, Kawlgam a kikhat a khel deih nading a phi, a phi kei tungah ci ni. Hih pen zaza ken hih bek hi a ci bel tuan keng, Pasian kei tung lah dan khat om e. In tua pen bang hiam cih leh, Khangtang Thu nihna a lian 7:14na tawh hong hopih a maw. In keima min tawh a kisam ka mite amau mahmah kiniamkhiatin thu ngenin ka, bang hiam leh, ka kiang hong zot a leh keimah in vantung panin ka za dinga amaute mawhna maisakin bang hiam leh a leitang uh ka damsak kik ding hi ci hi. In tua tawh hong hopih a maw. In tua pen a diakdiak a khangnote ci. In tua ka manga Pasian lah dan pen bang hiam cih leh ka mang sunga tua khangnote a diakdiak ei mi khangnote pen kisik ding hi potpot, kisik ding. A sepkhialh, a bawlkhialh, a genkhialh naute kisik ding. Ina Pasian kiang a zot ciang bek ina Kawlgam le i gam ci ni, ei mite gam kikhel pan ding ci e. Tua pen kei tung lah a midang, tua bang lak diam thei keng maw, no tua bang lak diam thei keng, kei tungah tua dan lak e. In tua hi ina bang hiam cih leh khat veve ciang ina, khat veve ciang kei tu lai i paizia pen a tamzaw ina i thagum hatna kimuang kha e. I khut sunga bang om hiam cih kimuang. Gentehna banah thautang, bang cia letnet i ci diam maw mate, thauvui thautang kimuang kha e. Tu laitak hih Kawlgam suahtak nading a sem a bawlte a tamzaw pen Pasian a muang sang, Pasian thei lote bel tawm khat ci lai ni maw. Ei tapidaw Kawlgam suahtak nadinga a sem a bawlte in tu laitak pen Pasian a muanna sanga pen amau khut sunga om Zo thau, ahih kei leh bang thau maw, bomte khawng muang zaw kha ai ve pawlkhat in. Ahih kei leh a tamzaw na hi phial zong maw, a nambat tawh bel en thei khang ina kimuang zaw kha ei zong, ei mahmah zong. Ang Pasian tua pen a deih lo na hi. Tua kei tua hong genna ka cihna hi aw. Ina hih lian tawh mi khat taya khana a bawl di, a taya suai kei di bek kiang ina. Ang pen kei tua hong genna tua ci mawk ai ve. Ina, a yang ina, tua leh ei sepna le ei sepzawhnate muang lo a, bangmah om lo lum hithiat ding maw leh, mi hong cih ciangin hong cih dan na thuak ding maw leh ci hong dong kha diu teh. Lai Siangtho sungah maw, sakol om man hi lo mate, i la sungah zong om ve sia pian hong mate. Ina sakol a om man hi lo, leng a om man hi lo mate, galvan neih man hi lo, ka kha bek tawh cia Zekhariah sungah a gen ve na maw, ka kha bek tawh na man na tun ding hi. Pasian kha, Pasian tha bek tawh a kizo ding nam hi. Hih pen. Halleluiah. Eng pen, en pen a tawh a Pasian thum teng mana a Pasian bang pen koih phot zen a, hua ci koih phot zen a, hua lam khat a koih, a kiu khat a nung khawng koih ina, ei a mai-ah va tai kei ina, i thahatna teng tawh, i sep le i bawl, i neih theihna teng tawh kisem ahi ve tu laitak pen. In tua pen Pasian in deih lo ahihna kei tungah hong genna ka cihna hi maw. Inah tua hinah tua pen zong gen khol kei leng zong mi hong mudah zong om khol lo ding hite khawng pawn. Pasian kisamsa hi ciah hong gensak inah a sawt ciangah hong gen hi zaw hite pawl pen. In hite khong na kihawm sawnsawn le deih hi zaw lai. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Pasian dena ka cih mah banah tampi beng lakin ken gen lo, ken sep sawm lo, gen sawm lo kai cianga hong laktong, hong laktong kithuap gawp e maw. Pasian hong hopihpih lai dih a, kei zong, no zong hopih lai dih, zong hopih khin lai inteh maw, na gen lo hang. Inah kithuap gawp e. Tua ciah Pasian i ngah behbeh na dih a pen zong pawlkhat i khah zel kul e maw. In tua dan hinah tua ciah ei i thangum i hatna muang lo ding cihna bel hi lo. Pasian muang masa pawlpawl ding nambat khat. Halleluiah. Nambat nihna ah Lai Siangtho sung zong bang ci a, amau i neih bangbang tawh do ve vua leh, kei ta sial kik khong tawh do ve vua leh, Pasian ompih peuh leh a gual a kizo thei lua hi. Halleluiah. Inah tengka vanleng helicopter i neih man i tuan lo, Pasian ompih peuh leh a kizo thei lua hi. Inah a hiang galkap tampi nei hang inah Israel mite bang a tangthu en leng galkap a tam a kisak mahmah laitanah gual lel dipdep ai bang mate, khuaneu khat ai maw, khuaneu cik khat ai ve. Inah nuai ziau ding a kilawm khat pen lel. Pasian ompih kei leh a neu cik khat a kilel thei. Ana Jericho kulhpi bangzah tan a kiciang mah taleh thauna tawm om lo inah Pasian ompih peuh leh a kiciamsak thei Pasian hi. Tua hi manah en pen bangmah sem lo ding cihna hi lo zawnah Pasian muang peuh leh a zom pen Pasian sep ding om a, mite sep ding om ahih maninah Pasian sawl banah sem peuh leng Pasian gualzawhna hong pia ding hi cihte Kawlgam a dih a Pasian hong hopihna hi. Halleluiah. Halleluiah. In tua hinah teci panna tomno khat hong behlap lai ni. Ka hun pen hong sau pian ahih manah a dangte hong khiam lel ning ei. Halleluiah. Hong khiam lel hang tua teng pen amah a hot mahmah ahi cia maw. In ka gen lo a phamawh tu hinah. Tua leh tuni pen hong gen ning ei. Tuni pen damna ngah pawlkhat om dih ei ve. Tua pen kei lunggulh mawk hi lo. In ka upmawh zong hi lo. Inah Pasian gen ngiat e. Inah damna a ngah pawlkhat om ding. Tua ciang dena thungetna ah a khut lam lo pawlkhat zong dam ding. Tua hong gen. Tua ciang inah online pan hong ngai pawlkhat zong damna ngah om ding ci ahi ve tuni. Halleluiah. Inah kei mahmah zong damna ngai. Khatvei ni inah, khatvei ni son humsel ma deuh inah, nitak a ka dip hong na e. Na citang a laizang, na citang na. Tua leh zan inah ihmut khun kuan inah, nek khial nei ka hiam ci la om tuan lo, pongman teng mah hinah. Hong na lo ke tang zo lo, ka cih nading thei lo, la kap sam lo. Inah pa i cia maw, naupangte khawng geu hawm cia. Inah zite khawng bek om le bel zong kingeksak nuam kha ven inah, naupangte khawng om ai cianga kingeksak thei sam lo inah. Tua leh thuak teutau inah thu ngen. Inah bangbang hi ne, bang ci dia ci, innkuanpih nu ka gen le aman bel hong lunghimawhna, zato na pai diam ci, a zato na tawh a kipai zo lo hi ua, i nei na takpi te maw. A pai ding na tawh a kipai zo lo, mawtaw na tawh kihawl zo lo, hong kilik zo dia i tangel kei le maw. Inah lawmte lang lik zo ding upmawh om pak lo, ka liat khol lo hang maw. In tua i cianga tawhte thu mah ngen. In tua ka kei a sian hoih ua, a neu pen nu hi na, naupang neu. Inah amah bel khatvei ni tadensa sungah, ko khuai tadensa sung suak bilbel pen a arts kidemna khat a ngah a cin mah. Ang kiciua kawm bel sam keng inah. En tua inah. Ci bilbel ni mah tua inah ci se ni. Hong na sang khial kion la. Tua ka sian hoih inah, ken gen kai ve, thu ngetsak in. Ken pen ka dam loh ciang maw, ka gei om bangbang kuakua i zong, no om leu zong ngen ding e. A kei sia ka yang cih bang hi lo. In an om bangbang thu ngetsak ding, dam ding. Tua kei upna hi. Halleluiah. Inah ka gei ah innkuanpihte mai cia, innkuanpihte peuh lawmnu kiang thu ngetsak uh, khut ngiat ding. Ka tanu naupang bangmah zong thei khol lo hi maw, siang gen a neu cikcek. Inah na khut ngiat thu ngetsak in hi ngiat, thu ngen ding. Thu ngen. Zato pen pai lo ding. Hih munah pen a kidop ding, a kidop huai khat. Kei a ding zong ka kidop khat om ahi ve. I kidop huai khat ei tapidawte inah. Ai tua den ciang gen in. Tua leh thu ngetsak inah dam e. Ci, tawm gen pak leng a sawl hong dam. Inah tawm khat bel thuak inah thu ngen. Ka tanu inah, innkuanpihnu tawh thu ngetsak uh inah a den cia dam, dam vilvel. Nak nop hi ven. I lungsim sung pen a nak nat luat ciang i lungsim tampi hong om dandan e maw. I lungsim tampi na tung man e, i lungsim pen manlang ai cianga. Inah a negative khawng lut thei maw. Inah thanemna khawng lut thei. Yang pen Pasian damsak vilvel a tua a zan lian mah. In tua dan mah Pasian damna hong pia ding ci, halleluiah. Hih takah damna hong pia ding hi, tua pen. Na um zong, na um kei zong a dam ding pawlkhat om e. Pawlkhatte pen i up le bek a dam om e. In gentehna bangin ah, Topa Jesu in ah, na upna zah, nang na up le bangci a Johan le 10:40 hi lo hia. Nang na up le Pasian minthanna na mu ding. Mate, i up le bek Pasian minthanna i muh ding hun pawlkhat om e. A yang tua na hi khin den lo. Pawlkhatte leuleu ciang pen, a kim a pamte mi li in ah, a tung, inn tung khuh phau in ah mate. Amah na tawm zong um kei lai vaw. A um hi a dangte i seppihna tawh inn tung pana khesuk in ah a damna hun zong om. Pawlkhatte leuleu a nu hi upna tawh a ta, a tanu a tapa a dam hun om. Pawlkhat ciang lah nang ngiat dam na ut hiam? Lawm aw, dam na ut hiam ci a, a damsak hun hong om. Pasian in ah bang dinmun nang bang din tawh na kituak zongin, halleluiah, hong deihsak ding om kei vial zongin na dam nading om bel om sam kei teh kong deihsak ung, halleluiah, sia teng beek in. Ciamciam ni nai maw? Hong kideihsak tek. A hangin ah hong kideihsak om lo hi ci-in ah nang ah na khansa vial zong ci ni. Bang dinmun, bang dinmun om Pasian in pen damsak ding hi, damna pen Pasian a hi. Halleluiah. Pasian in ah damna hong pia nuam hi tuni in ah. Tua hi in ah tua a damna hong pia Pasian in ah tua thu a gen hi hang tuni pen. I buaina pen. In ah bang hiam cih leh amah pen damna pan a, natna damna ciang hi lo, sihna pan a a thokik Pasian hi. Halleluiah. In ah tua ahih manin ah, manlang takin ah paisuk zemzem ni hang in ah. Efesa maw? Ephet ci ni. In ah a Mang lai tawh, Kawl lai tawh, ei lai tawh i gawmgawp ciang bel khat veivei teh a tuampi khat hong suak thei in maw? In ah, Ephet a lian 2, 4 pan 5na sungah, tua bang hi napi-in Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih manin, i mawhna hangin kha thu tawh kisai-in misi i hih laitakin Khazih, hih kei Lai Siangtho pen Khrih ci-in ah, hih zong tawm khat hong gen pak leng, al khawng mate, a tampa bel, a lawh dan en nuamsa khol lo, Khazih khawng mah ci giap le nuam in maw. Zoram cih sang Zogam khawng mah ci. A zi pian mate, al munte a zi khawng mah om pian le nuam in ah. Hih ta Khrih kici mawk in ken bel Khazih hong ci giap ning in ah. Hong theisiam un la. Khazih tawh eite hong nungtasak hi. Pasian hehpihna hangin hotkhiatna a ngah thei i hi hi. Halleluiah. Hih hong singlamteh tungah hong si Jesu i vangliatna hangin ah nuntak khopna i ngah theihna hi nambat khatna. Halleluiah. Amah hong thawhkik manin ah nuntakna amah tawh a ngah khawm hi. Nuntakna a ngah khawm hi hang. Halleluiah. Amah bekin nuntakna a ngah hi lo. Amah tawh a ngah khawm hi hang. Tua pen thupi mahmah hi. In ah, i Pasian in amah bek vanglian kei in ah, aman sem kei in ah tua a man hi lo. Ama neih bang hong pia bek tham lo, ama sepsang a lianzaw na tawm na sem ding uh hong ci lai hi. Halleluiah. Bangzah takin ah lawphuai hiam? Bangzah takin ah lungkimhuai hiam? Pasian ama neih ciang pia lo, ama neihsa a lianzaw guai. Kisiang gen mai lang ei lakah. No i deih sangin ah, no i midang bel thei khang maw? Nu le pate diakdiak in ah i tate pen ei sang a pil zaw ding kideih. Khatvei ciang nu le naupangte in ah na Mangpau siam kei teh, a tanpih kei, tel thei keng khawng ci thei ve. A tua ngei no mi a. In ah, nana kisuang kei un la maw? In ah, bang ci a, hi tek kha le lang mate, hi tek le lang. Heh ding dong kei le heh lak kei le ni. In ah, a hi thei ding mai maw? In ah, khawng na kiu bek tuan sam kei un lang tua ci te. A hi thei ding mai ci un la. In ah, naupangte in ah hong ci cia pen, kei bang in ah, hong ci den bel i sam kei. A tua na pian khat a om cia pen, ken pen, aw, hi mai, ci lel kai ve ken pen. Ko nu le pa sangah a pil zaw dinga tentan kong piak uh, kong pattah uh, i lian ai ve. In tua dingah kong thungetsak uh hi. Na pil zaw kei peuhmah vua le a kici ta hi ve. Naupangte in tua a kisengkhawk kik e maw? In ah, ko sangah nasep hoih zaw nong ngah kei vua le, ko sangin ah nong picin zaw kei vua le, ko sangin ah na pil zaw na siam kei vua le, ko pen mualkuam lak gam ganhing lak pana khangkhia, no pen hi takah khuapi sung pana khangkhia, zato pana hoih hong khangkhia, ko sang na pil zawk lo a phamawh hi. Ei sangah a hoih zaw ding pen i tate kideihsak ai ve. Halleluiah. Halleluiah. Hih takah Pasian in amah vanglian, amah vangliatna ciang tawh khawl, amah vang, kei hong bia vo. Hih Pasian dangte pen bel ahih leh amau vanglian kibia ngeingai e, ahih leh. In ah amau si veve, a hun cingcing si. Thokik tuan nawn lo. In tua dan hi lo. Ei Pasian pen si, thokik, in ah tua thawhkikna i vangliatna pen nang le kei tungah hong pia hi lai ve aw. Halleluiah. Amah bekin nei hi lo in ah, aman nei ahih ciang hong pia thei hi zaw hi. I neih loh khat pen mi kipia thei lo, ahih leh. Ahih leh, i neih loh khat kipia thei lo. Ken gen dan a man phone khat nei, ka phone pen zia Sia Tuang Neu pia ding. Kipia thei, nei ka hih ciang pia thei, ka neih loh khat a thu in ah inn lamte khawng a thu a sum i khak ciang pen amau haksa na sa uh e maw. A lungdam ding buang, dah ding buang a. A sawt lo khak nei ci ci in ah, a sawt lo ci thapai ci a maw. In tua tung zo mahmah lo maw, lem pha lo e maw. I neih loh khat pen kipia thei lo e maw. A thu a om tapi, a thu a om phial zong in ah. A kipat ciang a thu om i cihsa bang maw. A tua thu pen tua hih Lai Siangtho thu kibang lo e maw. In tua i ciang i neih loh khat pen kipia thei lo hi. Ahi zongin ah Pasian in ah ama neih khat, aman nei ahih manin ah tua thawhkikna vangliatna aman nei man tua pen nang le kei sung pia hi. Halleluiah. In tua ahih manin ah tua i Topa in ah minthanna ngah ta hen. Hi in ah i Topa i Korin sungah Paul in a gen mah bangin ah hih thawhkikna om lo hi leh i gennate a mawkna hi, man mah hi. In ah hih thokik lo hi zenzen leh pen bel nunga ka gen mah bangin ah hih teng ah ei teng zong om kekkek kha lo ding hi hang. America zong tung lo kha lai ding hi hang. Pawlkhat in kisai kei ci kha ding uh teh. Kinaksai mahmah hi. Kan taktak leng hih America pan a missionary te hong paina gupkhiatna thu hong gen kei leh zong ei pen Buddha bata khawng kil lel ding e maw. I minam khawng zong mangthang mai lel ding e. I biakna khawng Buddha bata ding ci a Kawlten, Buddha bata ten galkapten ci ni. Hong simmawh lo lel ding. Tua hi ciangah amau biakna tattung khua, biakna awgata, awgata kicici lel ding amau, hong galbawl se lo lel ding ahi a leh. Hoihtak hong zang nuam ding lai ve. Mate khut zadang nei nuam lai ding ve. Amau missionary khua, maw taw, Buddha bata missionary khua. Hong zang nuam lai ding ve. Yang en, tapidaw mah ci velvel, i upna mah ci velvel i cia Kawlgam ah pen. Tua hong uk kumpite hi upna tawh a kibat loh cia ei a pen. Hong kikhauh hi tai ve, tua cia hi dinmun a kitung ahi siang, tom gen pak leng maw. In tua hi na hihte khawng zong pen, Pasian i a geelna khat mah zong om hi, halleluiah. Tua hi mana, Pasian ama vangliatna pen, aman nei phei lo nang le kei tungah hong pia, hong ap hi. Tua pen Topa i hoihna, ina. Hih Adam le Eva sungah, Adam le Eva tungtawn ina, a si khinsa Pasian tawh kizopna, ahih kei leh Satan hong guksak khinsa, ahih kei leh tua pana hong taisansa, hih vangliatna, hih nuntakna pen Jesu ina singlamteh tungah tua hong pia kik hi ei tungah, halleluiah. Tua Topa in minthanna ngah ta hen. Tua pen nambat khatna, nambat nihna ah bang hiam cih leh, hih thawhkikna hang ina nuntak tawntungna hu i ngah hi. Halleluiah. Tawntung nuntakna, nuntak tawntungna i ngah hi. Hih thawhkikna vangliatna hang ina, nuntak tawntungna a ngah thei i hi. Johan a lian 20, a neu 22. Tua khit ciangin amaute lamah a hu sanga, Kha Siangtho na sang un. Mite mawhna na maisak uh leh, amaute mawhna a mai hi dinga, na maisak kei uh leh, amaute mawhna a mai lo hi ding hi, a ci hi. Halleluiah. Hih Lai Siangtho pen lauhuai mahmah hi. Bang a lauhuai mahmah hiam cih leh, vangliatna pen om ahih ciah lauhuai ve. Ina, hih meite khawng mate, hih electric meite khawng, meitaite khawng mate, lauhuai mahmah hi, a mei khauh mahmah hi ve. A yang ina, a hoih a i zat teh, khuazing pen, khuavak nang suak ahi ve. Ahi a leh, ina, kikhawm thei ve, mawtaw khawng kipai thei ve. A yang ina, hih a lauhuai mahmah, a vang, a power nei mah i zat khial teh, mi si, ganhing si, innte kang ahi ve. Ina, hih vangliatna pen nang le kei sungah Pasian pia khin hi, halleluiah, halleluiah. Ina, hih pen bangci zat hiam cih thupi se, i zatna thupi hi. I zatna thupi hi. I naupangte khawng pen sum mohphu khawng i piak teh, pawlkhat tena mohphu lei ve maw. Ina mohphu, van, bang cia, moh khawng nek theih tuamtuam lei. Tua cianga, en ngen kik leng, nu le pate, pawlkhat tena hong pia kik nuam lo nong e maw. Na thei ngeu ia tua dan. Hong pia kik nuam lo nong. Pawlkhat te, bel hong pia sam. A hanga pen, hih cia bang hi leh. Tawm neu cik pia, tawm cik hong pian, ci lele, maw, a nai cia naupangte bang, a neu lai dong thei cia le. Tawm pek hong piak cia, a tawm cik mang pia tak pia mahmah pen, a bei ding ut pia lo e. Tawm neu cik mah bang ci, hi kei om ai maw. Ina, a zatna thupi hi, halleluiah. Pasian in tua vangliatna pen nang le kei tung pia, ahi zong bangci zat i hiam. A hoih lamin i zang hiam, a hoih lo lamin i zang hiam. Mite pen bangci i khih hiam, ahih kei bangci i suaktasak hiam, bangci i khah hiam, tua thupi. Halleluiah. Bangci a Peter zu tungah Pasian, Jesu in a genna, leitungah na hente kihen dia, vantung na khahte kikhah ding. A vangliatna a gennopna hi. Halleluiah. Aman a tawh lian kem ina tua ama Peter lian pen Pasian dinmuh a koih ding cihte pawl hi lo hi. Tua bel i san khial loh ding thupi hi. Ina hih vangliatna pen nang le kei sungah zong hong pia hi. Halleluiah. Thu mite khia. Tua ahih manin ah, hih sungah bang na ci, mite mawhna na maisak uh leh, amaute mawhna a mai hi dinga, na maisak kei uh leh, amaute mawhna a mai lo hi ding hi. In hih pen a khiatna pen tampi tak om, a tampi in ah, kikum man kei ni. In ah mite pen bang tawh hen na hiam? Itna tawh na hen hiam? Ahih kei leh mawhmaisak lohna tawh na hen hiam? Na ci muh, kha ti muh, ahih kei leh macinan muh mate, in ah lungkim lohna, ahih kei leh huatna, muhdahna, hazatna tawh na hen kha hiam? Ahih kei leh, thukkik nopna, ahih kei leh hong tua ci petmah hen lo cia, tua tawh na hen kha hiam? Ahih kei leh itna kha khian tua itna tawh na hen hiam? Itna tawh na tuam hiam? Halleluiah. Tua vangliatna pen nang le kei sung om a, bangci zat i hiam cih tungtawn i Topa lungkimna nang le kei tungah i maban hong kilamdang ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua hih nuntakna le vangliatna, thawhkikna tungtawn pan pai hih vangliatna pen ama hong deihsak mah bangin ah mite mawhna maisakna tawh khah a khah khin Topa in i tancian thupha hong piaksak ta hen. In ah nambat thumna ah, nambat thumna, mawhna le diktatna i ngah khin zo hi. Jesu in ah sihna panin ah hong thawhkik hangin ah, hong thawhkik manin ah mawhmaina le diktatna i ngah khin zo hi. Mawhmaina le diktatna. I mawhte mai bek tham lo, midik hong suaksak mate, midik hong hisak, midik hong hisak. Roma lian 4:25 sungah, eite mawhna hangin a si dingin Jesu kipia a, Pasian tawh eite i kipawl theih nadingin kihingkhaisak hi. Eite mawhna tang ding amah kipia. Hih takah Pasian in ah mawhna, mawhna a maisak ciangin ah a mawh ngei lo dan hong maisak ahi ve. Ei mihingte nih leh pen i kikhelh khak ciang, i lungkim lohna, i kicih khakna a om ciang pen, "I forgive you, but I cannot forget it," kici thei ahi ve maw. I lungsim i gen kei pia zong, ken pen hong maisak mah in a hang pen kimangngilh kenteh. Tua pian ahi ve mihingte pen. Hang Pasian in pen bang hiam cih leh a piang ngei mahmah lo dan a hong tuat hi. Hi sa ahi ve. I nidang zong khatvei gen ngen gentehna hi in a hang zahzah kibang lian kina. Hih America law system, legal system ah pen expungement, a kei leh expunge a cih khat om ahi ve. Upadi ah. Tua pen bang hiam cih leh, a deihna pen bang hiam cih leh, gentehna banah kimat kihen tuak ding, DUI ahi zong, a kei leh a tuamtuam vai khat peuhpeuh tawh palikte hong man ngei ding ci ni. Hong man ngei cianga pen na i na social ah a record pen a computer sungah om ahi ve. Ahi a, amau pen speed ticket na ngah bek zong a computer system sungah i min a kigelh ahi ve. In a hanga pen amau hi, taya lung, yung lamte na expunge cih khat nei uh ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh na mu khempeuh siang khin, piatana nawn lo. A hanga pen a computer sungah en, ki-en thei lai e, palikte en pak leh lampi a mawtaw hong khawlsak ding na min mi leh. Aw, hi tak kiman ngei, tua takah tua hangin a cia a suak veve i social tawh. A hanga pen hih expungement a cih, expunge a cih pen, a tua a min zong om nawn lo. A computer sungah, gentehna bangin ah citizen khawng i phi ding ciang hong kiman ngei hiam ci ve maw? Khat bang DUI bang ngah ci ni, hong kiman ngei ding. A hanga pen hong kiman ngei hiam cin, tua cianga pen i phi ding bangci phi ding tai ve maw? Ina hong kiman ngei ci leng pen amau computer sung en leh om lo ve. Gentehna bang Tulsa County sung hong kiman leh Tulsa County palikte zum ah a computer sung pen om lo. Amau tua pan delete ngiat uh. Tua pen expunge kici. A mi, a muh maw, a muh a bei banah a tua amah hong kiciaptehna, hong kiman ngei hi cih zong a bei ahi ve. Tua pen expungement. Ina tua pen sumbel tawm khat piak beh kul maw. A thei zong om nin, i theih kei zong hoih zaw maw. Tuate pawl pen a i theih leh la midang huh thei cihna ina a hoih veve maw. Pasian ina hong zang nuam cihna hi ina. Tua hi ina i gen nopna pen bang hiam cih leh, Pasian a mawh ngei lo dan khat a, nidangin na tua ci, mihingten pen bel, Kut Thang Boih, de gentehna maw, amah bel heh lo de cia. Kut Thang Boih pen tu tai tana kha tawh kidim ina Pasian kiang lam ina nuam a sak hangin a nidangin a tua ci khat hi, cite pawl e. Ahi a, a tua a nidang a Pasian a tua a nidang ci nei lo hi. Halleluiah. Aman tua pen delete e, expunge e. Om lo, Pasian system sung om nawn lo. Mai kiuhkeuh, siang kiuhkeuh, halleluiah. Tua nang le kei zong tua hi. I mawhkhakna om mah inteh, i genkhiat om mah inteh, i sepkhiat, i bawlkhiat om inteh. Tua Adam le Eva pana i luahsuk mawhna pen Pasian hong siangsak kiuhkeuh hi mawk hi. Halleluiah. I khelhna khempeuh tua pen hong siangsak hi. In tua ahih manin hih i mawhna khempeuh mai bek tham lo-in ah midik suahna hong pia hi. Ina hih tua pen Jesu sihna pan a thawhkik manin i ngah tua thupha hi. Halleluiah. Ina tua ciangin ah a lina ah, ina nang le kei in ah Jesu sihna pan hong thawhkik manin ah nang le kei in ah lametna hong pia hi. Ahih kei leh lametna i nei hi. Halleluiah. Lametna nei. Mani, ina Pasian Jesu pen a thokik lo hi leh i lametna bei dei ve. Hih nungzuite in zong Jesu a sih, a sih gen lo, a sih a thawhkik khitna tawm pen nungtolh phial uh ei ve maw? Ngasa khawng beng kik kei ina thanem kei uh ei ve maw? A sih kikal ci dia maw? Ina thanem man mahmah uh ei ve, a kha thanem man mahmah uh ei ve. Ina ahi hanga pen hong thawhkik tak ciang, aw, vangliatna tawh hong tho hi. Halleluiah. Vangliatna tawh hong tho hi. Vangliatna tawh. Ina Revelation sungah Mangmuhna maw? Mangmuhna sungah bang ci? Hih Mate sung, Luka sung khawngah Jesu pen Jerusalem hong lut in a bang tawh hong lut a leh, la tungah hong kituak, la no. Mate, la a no khat. La pen a le mahmah, a kituak nai lo ci leng maw? In le mahmah hi. Tua pen la tungah tuang in a hong lut. Ang pen hong pai kik ciang pen Mangmuhnate a bang na gen hiam cih leh sakol kang tuang ding ci hi. Mate, na sakol kang tawh ka phawk khat pen bang hiam cih leh, Kawlgam ah paunak khat om e. Mihing ku a taung pan tat dan e tu de. Cih paunak khat om e maw, a kigen thei. Bang hiam cih leh sakol pen hat mahmah ve, tai hat mahmah, kuaman pha zo lo. Ahi hanga pen tua a kha thuah lai i cianga pen i lawmte khawng mate, nidanga a hauh ma khawnga i kithuahthuah, i kithuahthuah pawlkhat pen sum khawng nei pian, min khawng nei pian, za khawng min khawng thang pian te ci ni. Mate, YouTube khawng, online khawng, Facebook khawng min thang pian ciang ci ni. Kihopih zo nawn lo ve, sakol kha thuah tawh kibang mate, leng mang ta. Ahih kei leh inn lam hong kin nawn lo ci khawm thei ve maw. Ina hih tungah pen na khat mahmah ding, Jesu hong pai kik ciang pen. Halleluiah. A pai mialmial i nawn lo ding tua ciang pen. Halleluiah. Leng ziahziah, leng ziahziah. Sihna na tawm ina len zo nawn lo. Mate, ina khuamialte vangliatna bei khin zo. gualzawhna tawh pen hong pai kik ding hi. Halleluiah. Hong pai kik in ah tua sanah a hat zaw lai in ah, a vanglian zaw lai in ah, a mo mate, nang le kei mo hong pi ding hi. Halleluiah. In tua pen Pasian Jesu hi thawhkikna hangah vangliatna i ngahna hangin ah i hamphatna hi. Tua ahih manin ah tua pen Peter masa a lian 1-na, 3-na sungah Topa Jesu Khazih Pasian tungah lungdam ni. Khazih Pa Pasian tungah lungdam ni. Ama hong hehpih mahmahna hangin sihna panin Jesu Khazih a thawhkiksakna tawh eite tungah nuntakna thak a hong pia hi. Tua ahih manin i lamet kiam ngei lo a, Pasian in ama mite adingin a koih thuphate i ngah dingin lamenin i om hi. Tua thuphate sia ngei lo, nin ngei lo a, mual ngei loin a om tawntungna vantungah note adingin hong koihsak hi. Halleluiah. In ah Pasian in ah tua thuphate pen vantungah ei ading koihsak hi. Dena damna vai ka gen ciang, cidamna vai ka gen ciangin ah thu ngetsak pen ka tanu naupang khat hi lel ahi ve. In ah Jesu min sungah a khut nga hong ngetsak ciang dam ka hi ve. Cidamna i cih pen maw, i khut tungah zong om hi masa lo. Jesu min ah a om hi zaw hi. Halleluiah. Tua Jesu min pen i zat ciang, upna tawh i zat ciang hong activate mate. In ah i activate ciang, i kizop ciangah a kidam hi. Tua ahih manin ah nang mimal kim ciat zong Pasian damna Pasian hi. Halleluiah. Nopna Pasian, daihna Pasian, nang sungah tua vangliatna hong koih khin ahih manin tua thawhkikna vangliatna teng koih khin, gualzawhna vangliatna teng koih khawm hi nawn. Cinam le thu ngetsak un. Jesu min suang un. A thupi bel Jesu min suang ding hi hang. Halleluiah. Barnabas min suang lo hang, Paul min suang lo hi hang mate. Jesu min bek. Biakna pawlkhat ten pen Lai Siangtho sungah Jesu min bek cih manin ci-in ah, a pa min, a tapa min ci-a tua tua a meh khawm ka khawng om thei maw. Hi hangah pen hih Lai Siangtho ah Jesu min bek, bek a cih ciang pen ama bek ci-a, a Barnabas te, a Paul te, a dangte, Peter te min ahi lo, Jesu bek a cihna hi in ah. Halleluiah. In tua zong tua kiphawksak ni. In ah Jesu min bel i suan ding thupi. Halleluiah. In ah Jesu min i suan nak leh dawite in lau hi. Kei bang pen Pasian ah a tam veipi ka mang sungah Jesu min ka suan ciang humpi khawng leng in hong bawh kai mite, nidang zong gen ciang Jesu min tawh cia thu ka piak cia ke ziahziah, ke ziah, cia tui ziahziah, tui suah ziahziah. Lamdang peuhmah. In ah haksatna tampi pen Jesu min tawh kigualzo hi, kizozo mawk hi. In ah Jesu min pen vanglian mahmah lai hi. Halleluiah. Nidang in ah Jesu hong pai ciang ah dawite in bang ci, okay, a ko hong, bang cia hong bawlsia kei un, hua vokte sungah hong lutsak un ci liang ahi maw. A Jesu pen vanglian hi. Jesu min pen vanglian hi. There's power in the name of Jesus. Halleluiah. Jesu a min limlim ah vangliatna om mawk hi. In tua ahih manin ah, ahi hangin ah tua a min vanglian pen min suang nuam lo pawlkhat ten suang ngam lo, amau min khawng suang thei ahih manin ah a lungsim zong maw, a kam ah a ci zong a lungsim zong suang kha lo ahih manin ah vangliatna kingah lo, tua tampi zong om hi. Tua manin hih pen Jesu sungah vangliatna om hi. Halleluiah. In ah Efesa a lian 2:12-na sungah gen mah bangin ah, lametna pen Pasian kiang mah pan hong pai hi. Roma lian 15:13-na sungah i lametna pen, ei pen lungnopna, daihna tawh Pasian ah i lungtang, bang cia, hong kidimsak hi. Halleluiah. Nopna tawh hong kidimsak hi. In ah tua ciangin ah a tawpna nihna ci ni. In ah hong sau zen in ah a tawpna nihna ah pen, Efesa lian 2:4-na pan 6-na tawmkhat simsuk ni. In ah, gualzawhna hong pia hi. Jesu sihna panin ah a thawhkikna hangin ah nang le kei gualzawhna hong pia hi. Halleluiah. Gualzawhna hong pia hi. Tua bang hi napi in ah, a Lai Siangtho ah, tua bang hi napi in ah Pasian hong hehpihna le eite hong itna lian mahmah ahih manin i mawhna hangin kha thu tawh kisai-in misi i hih laitakin Khazih tawh eite hong nungtasak hi. Pasian hehpihna hangin hotkhiatna a ngah thei i hi hi. Halleluiah. In ah hih gualzawhna pen bang hiam cih leh, Eden huan sungah Pasian in ah gul tungah a samsiatna hi ve maw. In ah numei tungah zong samsiatna pia. Hih mihing in ah, mi in ah, gul in ah, a khe tul e, a khe tul na tu ding a ci ve maw. A khe tul na tu nuam ding a ci. Ei hangin ah mihing in ah na ngaw, na lu ci a, hong tuancil ding hi, hong tuanzan ding hi, ci ve maw. In ah tua samsiatna. In ah Jesu in ah singlamteh tungah a kikhai, a kisat nim in ah, tua a gulgu teng a kisat nim, a kisat zan hi. Ina gualzawhna tawh tuancil takpi inah hong thokik hi. Halleluiah. Ina tua gualzawhna pen nang le kei sungah a om hi lai hi. Kiam peuhmah lo hi. Tua pen i theih ding thupi hi. Khatvei ciang kithei napi in kizang lo e. Kithei napi in kizang lo. Ina nunglam deuh inah ci ni. Nung kha sung inah lawmte meltheihte khat inah mawhphung khak dan e ve. Ka ban pen uh ah inn ka kituah cianga hih lamah RVS te pawl, Bank of America te pawl kizang nawn lo e maw. Hua lamah om lo e cia amau pen a tuampi khat nei ta e maw. Ina a system kibang lo ci ni. In tua cia kizang thei bel kizang thei sa mah hianga lem pha lo. Zong ki-en ziauziau man nawn lo. Tua le amau mawhphung pia dan e ve. 40, 50 ci ni. So ban song khak. Pe aman hong thei, hong gen lo ve. Hong gen lo cia ken a om lo masa. Om lo masa ci ni. Va sitsit lo i cia. In tua le khatvei kha kimuh teh, nunga kong sum, mawhphu tawm khat kong khak na ngah hia ci. Hi maw, koi tang khak na hia cin. Tua na ban sung a hia cin. A koi zaw a cin. Aw, tua RVS a, Bank of America a ci. Hong gen cianga, aw, hi maw cin. Kei le na om lai e maw. Ina, ka lungsim ah bang suak hiam cin e. Khatvei ciang pen Pasian i vangliatna pen nang le kei sungah a om hi e maw. Ina in zang lo e. Zang lo i cianga a om lam i theih loh hun om thei. Ina, om ina zang lo i cianga a kinei lo tawh kibang e. Vangliatna pen om ahi nang kiangah. Halleluiah, na sungah om ahi. I sungah om ahi. I zat ding ahi. Halleluiah. Ina, i zat mateng pen om lo hi lo, om napi ina i zat mateng pen na sem lo e. A sum pen ken a om lo masa kikoih cip, ap cip ci ni. A sum tanga kep le sam ken ap cip mate. Kizang lo, a om lo tawh kibang hi lalai ve. Yang ken a nei na hi gige. Ka zat ciang beka na a kilei thei e. Ina Kha Siangtho ina bang hopih hiam cih leh, hih Khazih i vangliatnate zong nang le note sungah Jesu a nei khempeuh sungah hong piak khitsa na zat ding bek uh a kitangsam hi ci. Halleluiah. I up ding kitangsam hi guai. I up ding upna tawh i zat ding kitangsam. Tua manin hih gualzawhna pen Roma lian 16:20na sungah, tua ahih leh eite tungah nopsakna hong pia thei Pasian in Satan tuancilin note khe nuai-ah mi hong hihsak baih ding hi. Roma sungah Satan i vangliatna pen khe tawh a kituancil khinsa hi. A lu a kigawizan khinsa hi Satan pen. Tua i muhmuh laite pen a mei bek hi. Halleluiah. A mei bek hi. Ina i tawp nading ina, hih siate khat i gen khat mah hi ina, a tangthu gen tomno khat pen ka lungsim hong la mahmah hi ve. Ina mi khat ina khualzin hi ci. Khualzin a, gamlak a khualzin ina, tua a khualzinna cianga gamlak mun khat pana a sakol tawh khualzin ina, gulpi 10 bang a pha, gul lianpi khat lampi tungah na kikhung det a. Tua le a tua a lam a kuihna pan ci ni maw, a lam a kuihna pan a om lian a cia, la nung a sakol tawh i cia mawtaw dan a na so thei lo hi ve. Ina la na so thei lo. Pai ding ci le a gul a lianpi, thampite pawl dan hi ding ve. A gul a lianpi ten a mai-ah na kikhung veva. Lau lua, a cih nading thei lo. Ha, bangci peuhmah ding hiam ci. A tua khawl cip tung tang ngam lo. Gul lau lua. In tua le minute 10 kim khong a sawt cianga bangbang hileh, hih dana om mawk tawh piang thei lo ding, a gul a tang lo teiteh bangbang hileh tuak khiankhian inah, mate, in a lu koi tak a om hiam, amah gul pen a lu nung tui zop deuh ahi maw, a gul inah hong na khat ahi cia. A lu koi tak a om hiam cih thei leng, tua leh tua kipel thei ding dan inah, mualtung lam ahi zong cin, tuak khiankhian inah, a va en leh suangnuai khatah na om dan ahi ve. In tua leh, hih bang peuhmah diam cin, a pang pan a lau pipi a. A suang a hawkkhiat a leh a lu pen a kizan khin na hi e. Halleluiah. A kizan khin na hi. Inah a gul bek inah a na lau saksak lai dan ahi ve. Inah tuma kum 2000 ma lai inah tua Satan pen kituancil zan khin hi. Halleluiah. Tua Topa tawh lungdam thu ko ni. Halleluiah. A kizan khin hi. Tua gualzawhna nang le kei tawh om khin hi. I vekin a dingto dih hi hang. Tua sisan hang inah tua vangliatnate zang dih hi hang. I neihsa hi, a omsa hi, hong lausak bang hiam, tulaitak na nuntakna ah? Tulaitak na innkuan sungah bangin hong lausak hiam? Bangin hong lunglawngsak hiam? Bangin ah hong cilingsak hiam? A kizo khinsa hi, a pum bek hi.